Ma io così Allora Oblitus Casa Pare l'incantesimo Pare una maledizione Ma in realtà È un gioco horror Con topolino Che pare un po' tipo Five Nights at Freddy's però Disca Tusca Portacci tua Disca Tusca Attaccate alla citrusca Adoro E Adorissimo Non so che Di cosa Stiamo parlando A cosa stiamo per giocare Sinceramente Mi sono affidata Adesso Adesso ragazzo Io di verità E Opzioni Intanto Vediamo se c'è qualcosa Da sistemare English Spanish Russian Niente Portoghese English Vabbè Grazie Barbie Per il Prime Thank you baby Grazie Milo Zio Peperopolo Me ne sbatto Il topocazzo Ciao Ciao Benvenuti Ciao Vale Ciao Sal Ciao Simpo Ciao Marco Ciao 444 Ciao Sidra Ciao Kate Ciao Io senza TikTok Ciao Razor Kate Galli Ciao Questa dovete assolutamente Clipparla E ci dobbiamo fare una gif O qualcosa di potamente Su Temuzit Prego Questa la io utilizzo Ciao Gaia Ciao Bella Sicuramente Dopodino sarà Una pantegana Per te Ciao Meli Ciao ragazzi Ciao Ceratus Buonasera Belli Buonasera Stiamo per giocare Un gioco horror Stupidissimo Di quelli che piacciono a noi Spero che non sia Troppo stupido Veramente Ho bisogno della gif Ragazzi Ma tanto guarda Tra Gabri e Ace Stanno là Già Già Frattati Nel deep web A creare Eccoci qua Aaaaaa Ma cosi Ma Venti Sab Grazie Piccola Topofregna Grazie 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 Ma La gusona Regalata 20 Sab Signora Facciamo un po' di spam Facciamo un po' di spam Facciamo un po' di abbraccio Un po' d'amore Ciao Simo Ciao minchia C'è C'è Cazza bubolo Sal Ciao belli Macello Macello Fate macello Fate macello Spam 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 Ciao Giselle Grazie mille per la Sabina 22 mesi Grazie mille Ciao Mela Grazie Cosi TVB Ti bacio E ti abbraccio Tutta Alla Games Week Oh ragazzi Alla Games Week Mannaggia la mignotta Se non venite 24, 25 e 26 Sto lì Vi accolgo io All'ingresso Cioè faccio tutto io Vi do i biglietti Vi accolgo all'entrata Tutto Mi trovate sul palco Mi trovate all'ingresso Mi trovate Tipo ovunque Quindi Oddio che è Mi sei abbassato il microfono Scusate un attimo Un attimo così Sempre racottito Allora vabbè Niente Allora a parte Gusi che ci ha salvato La serata stasera Con sta botta di vita Direi che non si può fare Nient'altro Che iniziare a giocare Ciao Chiara Buon Cristiano Ciao Beni Ciao Giulietta Ciao Zanca Ciao Bellini Grazie Fede Per la Sabina Ah Notte 1 Camera No regà Non posso iniziare Così a giocare Però davvero Cioè Aiutatemi Tony Buon game Grazie Benvenuto Ho solo Vedi che è tipo Five Nights Regà Cam 1 Ciao Cam 2 Cam 3 Cam 5 Cam 6 E chi cazzo è Oh è Topolino Zio Pera Ma che devo fare io Ah devo andare Cameras Oh ma c'è sta Topolino Vostro Non so che sta Notepad Ah oddio è sempre lui Ok Ma sta cosa mi mette Anzi a zio treno Ma come si fa Dai Non posso vivere così Ciao Davide Ma che è sto Sto cosa gioca sto gioco Return No non devi ritornare Ma che cazzo Ti ha detto Devi ritornare Dov'è Minnie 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 Me la dai la topofregna Dove cazzo siamo Minnie Si ha treno Minnie Quella è la mia Babola gonfiabile Ah c'è un accendino E che devo vedere qua sopra Che devo vedere qua Io non ho capito Come si gioca a sto gioco Raga qualcuno Mi può insegnare Oh Dopolino Li portassi due Che vuole Dopolino qua Zio Perché sta qua No Dopolino Non si fanno ste cose Se fanno ste cose Dopolì Dopolino No regà Spiegatemi un attimo Come si gioca Perché sennò Mi pian coccolone Sentite T'affanculo Sto capellone È stato tardi Arrivato Dai ma Cioè ma me vuole Spiegare come cazzo Se gioca a sto gioco O no Cioè me butta così Nella mischia Me butta Me butta così Oh devi leggere Spesso il blocco note C'era scritto Ma non leggi Ma che cazzo Lo so che devo fare Io Zì Qualcuno in chat Lo sa Su tweet talk Su tweet talk Vindicare mini E dare fuoco Alla bambo Benissimo Ma non ci sono le istruzioni Dove l'avete visto Le istruzioni Secondo me Devi andare in giro No non mi faceva muove You have been given a second chance Collect the mickey heads On the camera Ah vedi Ma mi dice Quando sono morta Mi dice Do fa Ciao Cleo You have been given a second Ok Collect the mickey heads On the cameras To return Your best friends Le luci Alla papera La papera Proverà a Ingannarti Tipo Guarda quello che stai collezionando Quello che collezioni L'altro topo L'altro mouse Non gli piace essere guardato Lei è impaziente Devi lavorare veloce Prima che il tempo finisca La lettera di divorzio di Minnie L'ho collezionato Cameras E beh zio pera però Ma me sei anche appettata Minnie Vabbè ah si ma qui Ah vabbè frate Zio banano Grazie messie per i 36 mesi Non ho capito ancora che devo fa Zio banano Ma che cazzo era qua la roba Finalmente quasi un anno pepe A topolino qua Ma io che devo fa Madonna Qui c'è topo Ma io non posso Ah ma devo cliccare sulla cam No Minnie no Sto imparando eh Sto imparando eh Con calma eh Con calma Ce la facciamo Allora dobbiamo guardare le gamme E se c'è topolino Ti può cliccarci sopra Una cosa del genere E infatti se ne va Vedi sparisce E vabbè ma remma cane Che cazzo c'hanno Ma che se fanno De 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 extasi questi Ma come stanno ingrifati C'è Eh puru puru Topolino Zio treno eh Che cazzo è questo Topolino Ma sono veramente brutti Se ci clicco sopra A topolino Se le va dal cazzo Eccolo là Topolino A topolino Non piace essere guardato Zio Perone Ah eccoci acqua Dì l'altra volta Minnie Per cazzo Corco due Ragazzi ma A parte scherzi Qualcuno sa Quello che devo fare Prendiamoci un secondo Un attimo Magari su tiktok Che è un gioco Molto così Un po' Grazie zio melo Grazie mille È bello È tipo Five nights at freddys Ma disney Solo che non ho capito Che cazzo devo fa' Si chiama Ma madonna si chiama Come si chiamava Oblivion house Tipo Eh cioè Questi sono arrivati qua Che madonna Gli famo Mi sa che ho risolto Ah ok Ho risolto Devo prendere Tutte Allora Your friends are dead I'm here to help you Ok ci siamo Ho capito The music on the cameras Full sim Check this Notepad Che cazzo devo fa' Vedi Qua c'è stato polino Che sei incazzato Ma non si sa dove A topolino Portacci tua A topolino De via un corpo De via Aiuto Aiuto S'arri va Andiamo nell'attico Andiamo nell'attico C'hai due icone Dietro il riguadro Della webcam È una Una è la musica Puoi accendere Quella stanza Ok No io non so Avvenimenti cosa cazzo Devo fare Che bello Ma vai un mepia Ecco topolino Ah No regà Devo capire un attimo Che cazzo devo fa' Perché sennò È game over Tu madre game over Cioè Non si capisce un cazzo Ecco si chiama Oblitus Casa Come si gioca A questo cazzo De coso Ciao Yuki Come non leggo Leggo tutti Ciao Ginevra Non si capisce un cazzo Cioè non si capisce niente Se c'è qualcuno Che sa come si gioca Tu vai avanti Penso che tu debba Solo seguire Le istruzioni del foglio A mano a mano Che incontri Ma non si capisce comunque Nella topo casa Grazie Andrea Allora Ci abbiamo Vedi non mi fa cliccare un cazzo Notte numero uno È proprio Five nights at Freddy's Gioco che odio profondamente Your friends are dead I tuoi amici sono morti Sono qui per aiutarti La musica Sulla camera Lo fa impazzire Check this note Frequently Se attiva Ma la gamba Si impazzisce Schioppa Abbiamo fatto una foto Sta ancora È sparito E mo Stai piano del culo E mo Ci viene anche a pa Ma sta qua Sto strozo Mi sa che dovremmo provarlo Un po' Sulla nostra pelle No pezzo De merda Ecco qua Che fa Torna indietro Ma non si muove Sto pezzo De merda Le regole sul foglio È bella Bella regola del cazzo Aiuto È arrivato Aiuto È arrivato E non vedo dove sta Ma dove cazzo sta È tornato indietro Sì tipo Ah mica È tornato indietro Ma io che devo fa Check this Ok È tornato indietro Sì tipo È tornato indietro Ma è lui È qua È lui no È lui questo Che cazzo c'ha Un penne in testa Che c'ha È nato via È nato via Dove sta sto pezzo De merda Togli Non togliere la telecamera Mannaggia la merda Eccolo È tornato indietro C'ho più la musica Scatta che è una fotina Top Grande Sei venuto bene Di più Ancora Ok Se metto la musica È qua Che devo fa Che devo fa C'ho più la musica Sì Bye Non così Nella stanza Che stai guardando Ah sì Ah Non ho capito un cazzo Allora Vattene nel lattico Questo pezzo De merda Ti stasse qui Aiuto Grazie Valentina Grazie cazzo Bubbolo Per i curicini Rossellini Veramente è un gioco De merda Porco due Veramente è un gioco De merda Veramente è un gioco De merda Ecco Minnie Porco zio È Minnie È da capire Che se è solo Un fantasma Tipo Balloon È qua Sì Ciao Ma Minnie Sta ancora qua Ce l'ho trovato Topolino Se trovi abbastanza Topolini Ok Poi ritorna indietro Capito Se trovi abbastanza Tipo tre Topolini Tre testi di Topolini Ti rimette in gioco Devi mettere la musica Su dove vuoi Che Topolino vada Ok E fin qui Va bene Ma Quello che voglio Dire è Lo scopo del gioco Quale cazzo è Grazie Cazzo bubolo Grazie mille Sopravvivere Ah E mandamolo qua Do sta sto bastardo Vedi sta qua Ah devo sopravvivere Ok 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 Lo voglio mandare in cucina Ma in cucina Non ce va sto bastardo Perché non ce va Grazie Ginevra Ciao Buonasera Piro Ma com'è possibile Che sia già Ciao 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 Benvenuta Grazie mille Ragazzi Grazie mille per il supporto Zanka Grazie Gabbo Natale Grazie Valentina Qual è Qual è Scusa Vabbè Lo vedo da qua Qual è Allora Questa è la Gamma 1 Ma io Scusatemi Io in che stanza sono Ecco sto topolino Che stanza è questa Cerco di capire un attimo Nella soffitta In che stanza sono io Oh grazie Belli La sabba Iachina Dove sta sto bastardo Ok tornato indietro In basso Io sono qui Io sono qui Davvero Ah può essere Quindi quando sta in queste stanze È una bella merda Oddio non lo sa Oddio è sparito Oddio è sparito Sta qua Quindi noi andiamo qua E lo mandiamo qua Eh vedi sì Ok Ok ora ha senso Ora qua Ora ha senso Bisogna mandarlo nella stanza Adiacente praticamente Altrimenti non si prende Non ce va praticamente Io sono in questa qua Dove non c'è la cam Ok E devo sopravvivere Fino a Ma riechietelo Ma rimaniamo indietro A sto punto È ritornato qua Fino alle 6 Eh ciao Ma ciao Unissimo La musica nella stanza Adiacente Dove sta Eh sì È capace Proviamo a metterla qua Sì infatti Se ne è andata a fanculo Della guardalo Bravo Dopolino Vattene a cagà Dopolì L'ho fatto tornare indietro L'ho fatto tornare indietro Sì Non so dove Adesso sta qua Ancora Poi considera che Mi sa che più vai avanti E più diventa difficile Grani non l'ho mai giocato FNAF Sì ma Secondo me FNAF È più difficile di questo Oddio se ne è andato Oddio Cucina è andato Se ne è andato a cucina Ma ritorna dietro Pezzo è merda Uomo torna qua Eh Buonasera Gobbina Scusatevi Spostare quando lui sta Lontano da Eh Io mi devo spostare Eh Non mi posso spostare io Regà Non mi posso spostare io Guarda Non posso andare da nessuna parte Posso andare solo In soffitta Ma non ho capito perché Posso andare in soffitta Lo sapete Buonasera Tania Puoi salire in soffitta Sì Ma È disparito Oddio Oddio se hai fatto troppe stanze Ok Ritorna nel salone A coglione Perché lui può venire Sulla soffitta Perché lui può venire Sulla soffitta Eh ma che ci vado a fa Allora in soffitta Ciao Fabio Non si può giocare Contro di me Regà Non è un multiplayer Per cercare di farlo Tornare indietro All'ultimo Regà Si è ritornato De qua Sto stronzo Tra l'altro Secondo voi Si ricarica la musica Perché vedo che non sta Messa bene Tra l'altro L'altra cosa Ma la fotocamera Invece col flash Che cazzo devi fare Eh Ora si sta avvicinando Il pezzo di merda Dove sta No Che è Oddio È in soffitta È in soffitta Perché Ma perché Perché sta qua Perché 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 Ma senza motivo Ma senza motivo Sta già la mini O tacci tua Ragazzi sta all'altro Topolino Tacci tua E niente Ma è fastidio tremendo Cinefilo Sì a voglia vale Lo vado a vedere sì Assolutamente sì No senso Comunque Poi c'è Pluto Eh vabbè Si opera Quando sta là Devi fare la foto Ah Dici Cioè quando mi fa Quella maniera lì Devo fare la foto Dai Dai sì E dammi sto topolino Tacci tua Che dei mini Qua sbuciona Eccoci ci siamo Abbiamo Siamo riusciti Vabbè Questo non fa Cioè non è che fa paura Fa paura In un modo diverso Oh Asimo i nini Grazie mille Per la sabbini Ma infatti Quindi quando fa così Faccio la foto Che cazzo lo invento Sì ma Dove tocca farla La foto Siamo sempre Pazzito di nuovo Sto stronzo Natu Ma poi scusami Ma perché sta Già così a metà Oh Su cui penso Tu lo debba cancellare Oh Bravo Rob È vero Ti può cancellare Zitti un po' Ah sta qua So bastardo Quanto l'ho pagato Niente Gratis Tornate da indietro Ah coglione E che succede Se lo cancello Eh Si sono un po' di cose Che devi fare Lenina Un po' di cose In realtà Lo sto capendo Adesso con voi Eh si È molto simile A Five Nights at Freddy's È molto simile Ma andato Un cucino a fast and sandwich Sto coglione Boh Non so Ma Non è che Magari Mo che è Sta novità Ah Ah Ma lo vedi Cancellando Si vede che non C'è una combo Siamo sopravvissuti Alla prima notte Non lo sappiamo Manco uno Come cazzo Stiamo fatto Ho vinto Sì The morning sun Sarà Sdriven Pieda l'handa Il culo Topolino Ciao Topolino Usa L'accendino To make your way Through the Oh mio Dio Tocca pure Camminare Per Trovare la strada Attraverso I tunnel Spegni la luce Per sentire I suoni Ti guiderà It is looking for you Ti sta cercando Cerca di evitare Evitarlo Più possibile Capirai If you are Se ti trova Scappa You can lose them By running often Puoi Insomma Seminarlo Correndo spesso Segui il suono Trova la chiave Tu sai cosa deve essere fatto No non lo so Me lo devi dire tu Me lo devi dire Cazzo Eccoci qua Ora Seconda notte Di merda Mannaggia La merda Quindi allora Bisogna avere Il light Cercare la strada Tra tunnel Evitarlo E correre Ma che cazzo Non lo so Io boh Madonna Rega No Questo Mese in chiappetta Frate Quanto cazzo Va Ma questa È una follia Ma questa È una follia Totale Sta arriva E sta manna In bocca Sta manna In bocca No ma Non si Non si È possibile No Io sta manna In bocca Io sta manna Sta manna In bocca Frate Sta manna In bocca Moce Moce Mena Sta manna In bocca Ma perché Sento che Mi sta avvicina No vabbè Rega Ma Guardo il corso In alto Ma appena Dove C'è Dai Ti arriva Cresi Dio Maria Maria Ma Visto No no Ragazzi Giochi In fare Per me Ciao Ma Do cazzo Sta Sta Che avete Merda No No Non è proprio Il gioco Che fa Per me Direi Di No Direi proprio Che mi ha rotto Il cazzo No È stato bello Finché è durato Si può Vivere così Ma che è Ma che gioco Ma che senso Ah poi Sta roba Ma se può Vivere così Se può Vivere così Basta Ma merda Ma poi Senza senso Allora Fatemi Pensare un attimo Perché io Avevo un altro Gioco Avevo Altri giochi In realtà De che parla Il gioco De niente Perché È per questo Che mi fanno Cacare Sti giochi Cioè Sono fini A se stessi Non hanno Veramente Un cazzo Da dare Indietro Sono veramente Orribili Veramente Orribili Pensavo fosse Più carino In realtà È veramente Stupido Cioè È solamente Per farti spaventare Non ha nessun senso Alla faccia del giochino Del merda Ma che ansia Sì ma poi Sono ansia Cioè giochino del merda Perché Per me Non è divertente Una roba del genere Cioè Te mette in ansia Tremendo E ti fa solo Spaventare Non c'ha una trama Non c'ha niente A fine mese Ho il controllo al cuore Che vogliamo fare Che vogliamo fare Grazie a tutti.